Qu'est-ce que le système vitre propre de Supra? Le saviez-vous? Le système vitre propre mis au point par Supra sur ses appareils permet de profiter de la vision des flammes en toutes circonstances et facilite le nettoyage de la vitre lors de l'entretien. Plus concrètement, il s'agit d'un flux d'air canalisé et orienté sur la vitre qui crée un rideau d'air de protection, évitant ainsi que les fumées ne se déposent sur la vitre et ne l'encrassent. Comment bien utiliser le système vitre propre? Conseil numéro 1. Choisir une puissance adaptée. Choisir une puissance adaptée est essentiel pour le fonctionnement du système vitre propre. Fonctionnez avec le réglage d'air ouvert au maximum pour une efficacité optimale. Conseil numéro 2. Utilisez un combustible de qualité. Prenez exclusivement du bois de chauffage sec avec un taux d'humidité compris entre 10 et 20%. Conseil numéro 3. Évitez le fonctionnement au ralenti. S'il n'y a pas de consommation d'air, le système vitre propre a une efficacité très limitée. Regardez comme la vitre se salit dès lors que l'on prive d'air la combustion. Ces 3 conseils pratiques vous permettront de profiter du système vitre propre de façon optimale.